Ngeni king Huwebes ning kapat nang Domingo ning panaun ning Kuaresma, mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Mr. and Mrs. Danilo Capitulo, ing pamiparangal kang San Jose, Domingo and Marisa Paule, ing karelang wedding anniversary. Antimurin king birthday blessings da ri Michael Lester McCormick, Francesca Ann Pangilinan, king kayang 18th birthday, Agnes Lerit. Antimurin king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Fernando and Susan Baluyot, Maria Olivia Sicat, Labriaga family, Ermelo and Zenaida David, Ninia Stinwick Au, Jacob Stinwick, Liberty Rose Cutler, Oscar Manalansan, Lydia Garcia, antimurin king malagwang kapaldanan da ri Chan Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Among Seto, Among Dong Lavarias, Jaja Bansil, Dan Lingad, Danilo Del Rosario, Pureza Lerit, Amado, Alicia Santiago, Mary Georgine Steves. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, ding kaladua da ri Emigdio Lingad, Ramon Layug, Harvey Lacson, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Fernando Mangat, Dominador Pantig Sr., Narciso Kiambao, Gloria Bansil, Corazon Marquez, Gualberto Puno, Ivy Estrella, Pasencia Beltran, Candelaria, Elizabeth de la Merced, Ernesto Kiambao, Florencia Gigante, Eugene Vitug, Fernando et Ermelina, Ofelia Lisuy, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Pakiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Magbalik tana lub king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang lubus mibabawal king pamanyamba mi karing dios-diosan na ning kekaming pangatau, ning kekaming panaun. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, mamilatan ka, kalupa nang Moises, para kekami, arapan ning Ibpa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, Sasaup kekaming makatalastas karing patutu nang Kristo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanyamba keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing kapanisianan ning kekaming pamangiling king Kuaresma, gawan na ke sanang mapamintu mung balayan ing lugud a milalablab busal mi, mayakit sana karing dapat mi, at tayran na kami king maligayang Pasku ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Kanita ngana ning Ginu kang Moises, Mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kabalen mu a liwal mu ibat Ehipto, mikasala la at sikwil da ku. Kalalagwa ra neng gilutan ing dalan a tildu kung tuntunan da. Ginawa lang metung a toro king gintung linaso ra, simban de at dininan ain sakripisyu. Sasabian da king ita kanu ing Dios a milwal karela king Ehipto. Balu ku nung nu la anti pangasias a buntuk ding taung areti. Inya paburen mu na ku ngeni. Mua ku karela at paten ku la. Pero ika at ding lahi mu, gawan da kayung metung a marangal a bansa. Dapot menigapu ya i Moises king Ginung keyang Dios, ngana, Ginu, obat makakaniting sarili mung balen a liwal mu king Ehipto, king kapamilatan na ning maragul mung sikanan at upaya? Obat dinan mu lang pamikatapun makasabi ding tau Ehipto, king inya liwal mu la Ehipto ding memalen mu, uling buri mu la palang paten, at lubusan gisanan karing kabundukan? Kalingwan mu na ing mua mu, aplakan mu ing lub mu, at e mu sa papagpa king balen mu ing anti kaniting kasiran. Ganakan mu la ring talasuyu mung di Abraham, Isaac, at Jacob. Ganakan mu itang masusing pangakung binye mu karela, king dinan mu lang lahing kasing dakal da ring batuin king banua, at king babie mu karing lahi da ing sablang gabun a pengaku mung pabandi karela king kapilan pa man. Inya migbayu ya isip ing Ginu, at e na na pepagpa karing memalen na ing kasiran a bela nang ipagpa karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ganakan mu kami pauli ning lugud mu king kekang balayan. Ginu, ganakan mu kami pauli ning lugud mu king kekang balayan. Karin king Horeb, ginawa lang metung a biserung baka, at iting larawan a pinandayan ya ing karelang simban. Pekilibe re king Dios a mayupaya king larawan ning baka a dikut ing kakanan na. Ginu, ganakan mu kami pauli ning lugud mu king kekang balayan. Elingwan ing Dios a migligtas karela, kapamilatan ding mayupaya nang dapat karin Ehipto. Tune makapagmulala ing depat ning bansang ita, at king dayat malat da ring timbu, makapangilabut ing pesari na. Ginu, ganakan mu kami pauli ning lugud mu king kekang balayan. Binalak na ing paten na la, dapot i Moises a talasuyu na, tinalakad ya ban mamilatan para karela, at e na belaus ning Dios itang karela buri nang ipagpa. Ginu, ganakan mu kami, pauli ning lugud mu king kekang balayan. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing amanu ning Dios ya ing bini, i Kristo yang talasalbag bini. Ding sablang lumapit keya mie la manggaman king alang angga. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing Judio, Nung aku ing patutu tungkul king sarili ku, ing pamipatutu ku alang kabaldugan. Ila pin ding dapat a parapat na ning Ibpa kanaku, a kanaku namang daraptan. Ila deti ring patutu kanaku, king ing Ibpa ya ing mitubud kanaku. Ing Ibpang mitubud kanaku ya mismu, patutu ya naman tungkul kanaku. E yu pa dimdam kapilan man ing siwala na, at e yu pa ikit kapilan man ing itsura na. Ala lang lugal king pusu yu ring amanu na ning uling e kayu bisang maniwala king tinubud na. Sasaliksikan yu la ring kasulatan, uling isipan yu king kareti yu atuklasan ing bie alang angga. Dapot deti, ila kabud ding patutu tungkul kanaku. Makanyan man, e kayu bisang lumapit kanaku ban mikabie kayu. Aliwa, ing kapurian da ring tau ing pagnasan ku, dapot balu ra kayu, balu ku king ala kayung lugud king Dios. Dinatang ku king lagyu nang Ibpa ku, dapot e yu ku buring tanggapan. Nung datang ya ing aliwa king sarili nang lagyu, tatanggapan ye. Makananu kayung makapaniwala ngening pagnasan yung tanggap kapurian ibat karing tau, at e yu pagnasan ing tanggap kapurian a manibat king bukud mung Dios? E yu isipan ing aku ing magdalum kekayu king Ibpa. I Moises a panaligan yu, ya ing magdalum kekayu. Nung meniwalan king kayapan, tayranan na katamu, e king kasiran, tayranan na katamu, e king kalungkutan, karalumduman, kamatayan, tayranan na katamu king bie. Nya ngening 30 days tana, king 40 days and 40 nights ning kekatang 40, Kuaresma, king kekatamung mismung pamigunam, at ning kekatang dapat kabanalan, ning pamanalangin, pamanising kasalanan, king pamamie, pamaglimos, at king kekatang pamagsakripisyu. Kaniti pu ing kasiam nang aldo ning kekatang nobena, bisperas ning piesta nang Apung Jose. Ngeni pu, pang-18 aldo ning kekatamung month of kababaian at month of fire prevention. Ngeni mu naman ing pang-101 days tana king kekatang year of mission. pamagmisyun, pamaglapit karing kekatang kalupang tau at ilapit tala king Apung Ginu. Ngeni pung aldo iti, ya pin ing piesta nang San Cirilo. So, yan ing kekatang Kronos, ing kekatang Kairos, mabie ta pa. Mangisnawa ta pa. Ing importante, migising tamu, mekapiblas tamu, mig-effort, minta king bale na ning Dios. O, iti ing importante, Kairos. Balang segundo, ing aganaka taya ing Apung Ginu. So, panakatang San Jose at San Cirilo. So, i San Cirilo, ya ing kekatang piesta ngeni. Metung yang obispo king Jerusalem. Ketang panaun a ita, king sinulat ya tungkul king kasalpantayanan, tungkul king pamagdepensa king kekatamung Santa Iglesia. Sinulat ya tungkul king Santa Trinidad, tungkul king pangaDios na ning kekatang Ginung Jesucristo, at king kekatang pamakinabang king Dios, buri na itamu ing makinabang nung makananu ngeni kapat tanang aldo king kekatang kapagmasusiang Laetare Week. Laetare, buri nang sabian, rejoice. Tumula ka, busal na ning kekatang pamagsakripisyu. King kekatang Laetare Week, kalupa na ning Gaudete Week. Rejoice, tumula ka. Atyu na ku, kaluguran da ka. Salpantaya ka kanaku, manalig ka kanaku. Ining paruminggu ngeni, uyan ngan ing sasabian na. E masayang ing kekang sakripisyu, pamagpagal, ing kekang daraptan a kabanalan. Kanaku ka salpantaya, tumula ka, e na ka mamanula, e na ka malilipa. Aku ini, ngana ning Ginung Jesucristo, ngening paruminggu, Laetare, pangapat a aldo, kalingwan yu na ita, Kronos, ing Kairos, parati nang ulit-ulitan ning Apung Ginu. Salpantaya ka kanaku, dinan da kang bie, e kami atulan, e kami parusan. Tandanan mu, king agyang e ka maniwala kaku, ngana ning Apung Ginu napun, pasublian da kang mie, ya ita, alang anggang kaparusan. Nung maniwala ka kanaku, salpantaya ka kanaku, tukian mu ing buri ku, pasublian da kang mie, alang anggang ligaya, ngana. So, ing kekatamung santo ngeni, paganakan na, nung makananung king kekatang pamanalangin, ibayu taya isip ing Apung Ginu. E uling akontrol taya, e uling amanipula taya ing Dios, ali. Nune ngana, metung ya king kekatang pamipakit kababan king Apung Ginu. Nung makananu yang migpakumbaba i Moises. So, king kekatamung ebanghelyu, paniwalan ye i Moises, ngana. Paniwalan ye ing kasulatan. E gana-ganang yan. Patutuanan da, aku ing Dios. Ing kasulatan, i Moises, i Juan Bautista, atin kanakung dapat, ngana. At ing Ibpa a menibat king banua, patutu kanaku king Dios ku Dios. Tukian yu ku, ngana. Nya, tumula kayu, e na ko manula, e na ko malili. Yan, Laetare Week, ing aus ta kanyan. Nung makananung Gaudete, pamagsadya king Paskung pangabait. Ngeni, Laetare, pamagsadya king Paskung pamanyubling mebie. So, 10 days na mu, palaspas na. 10 days na mu, magumpisa ta nang Holy Week. So, ing kekatamung pamagsadya, ngana, parati kong maniwala kanaku, salpantaya kanaku. At king kekatang pamanalig kaya, pamakisabi kaya, nganang San Cirilo, king magpakumbaba tamu, magmaralampu tamu, magmakalunus tamu, abayu taya isip ing Dios. E uling ing Dios tuki-tuki ya kekatamu, ngana, ali. E uling ing Apung Ginu, autus taya, ngana, ali. Ing Dios, atin neng planu, e taya atalan a batal. Pero, pwede meng pakisabian, kalupa na ning mumunang pamamasa, ngana. Abayu ne isip Moises ing Apung Ginu, uling pate na no reng Israelita, uli na nitang kesiasan da lub, pamagmaragul. King aku na ing migligtas karela, ngeni mamagreklamu la pa, at pigmaragulan da ku pa, ginawa la pang dios-diosan da, baka, pigpalit da ku king baka, ngana. Ginu, magmakalunus na ku pu, magmaralam pu ku, patawaran yu na la. Pota sabian da ring Egyptians, pepalwal yu la mu, dela yu la king disyerto, ba mu lang paten, kalyan da katamu pu. Malunus na ku pu karela. Ketang kekayung planung masanting, idala yu la ketang gabun a pangaku yu. King pagpasensyan yu na la. Gawa ta pa pung paralan. Ay ita, ing amanu nang San Cirilo. King kekatamung pamagmakalunus king Dios. Kalupa na nyang meaksidente ku last year. Ginu, king kaburian mu, daraun ku ing sarili ku. Mamamate kung maralas e. Inya, tatanggapan ku pu king mate ku. Tatanggapan ku pu king mete na ku. Tatanggapan ku pu king kekayung kaburian. Kuanan yu na ku. Mekisabi ku kaya, dapot, nung biayan yu ku, karagul ku pu kapasalamatan. Nung pasiknangan yu ku, salamat pung dakal. Lawen yu pu, king kanakung pamagmakalunus, ing Apung Ginu, abayu ke isip, uling ketang oras a ita, maralas kung mete. Makanyan mu naman, ababayu taya isip ing Dios. Ketang oras a kunanan ne ning Apung Ginu ing kekang anak a suwail, kailangan ning miparusan. Mekisabi kang mayap king Dios, kumayap ya pa, kinayap ya. Mekisabi kang mayap king kekang mister o misis, na ya, grabe ya king sakit na. Migmakalunus ka king Apung Ginu. Migmaralam pu ka. Abayu me isip. Mesikan ya. Para king Santa Iglesia, mananu na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang labis-labis. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para karing pamuntuk ning gobyernu, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayu at maslag a lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para karing daralan kasakitan, ing karela sanang kasakitan, magobrang anting pataba at papamungan na lang mitmung tula. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta magselus o mangandirya karing aliwa, nune magobra tamung mitmung katapatan king lugal a tituk na kekatamu ning Ginung king keyang ubasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati mi sanang patutuanan ing lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da di Prudente and Felisa Punsalang, king karelang pamag-sponsor king Novena Misa nang San Jose. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios kaniting bispiras nang Apung Jose, kaniting kapiesta nang San Cirilo? Kulitan me ing Dios. Magmakalunus ta kaya, lambisan ta ya, at paligayan ta ya king kekatamung panalangin. Nung makananung mamunga ke sanang dakal a kayapan, O Ginu, king balang pagkalub mu kekami, king agyag da ri San Jose at San Cirilo, iti sana malyari kapamilatan na ning matalik ming pamakiagum kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning king kekang kayapan. Tinape bunga ning gabun, mipuri ya ing Dios kapilan man. Ing kayang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu sana ing kekaming kainan. Iting sakripisyung daraun mi, pagdala na ke sanang kadalisayan at sikanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing Espiritu na ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan na ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, Comento kekaming Presidente mabilug a parokya, Esmeralda ing kekaming Mayor, at dening pamilyang inaus mu tinipun, pinili, ban samba keka kaniting kapat nang aldo ning Laetare Week, kaniting kapiesta nang San Cirilo, bisperas nang San Jose, kaniting kekaming kapasalamatan king migising kami, bayung bie, bayung pag-asa, kayabe da ring pangadi mi keka, pagparalampu mi ila ring masakit, magkakasakit, daralan mabayat a kakaluluan, kasakitan, kapahamakan, disgrasya, problema, ding kekaming magtamasa king dakal-dakalang pibandian, karangalan, kayupayan, anggana karing kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, San Agustin, a kekaming patulunan, kaniting kapiesta nang San Cirilo, ding apostol at ding sablang banal, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pangangasan tayang pangadian ning panalangin a tiru na ning Ginu, nga tamu: Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, king pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, lalung-lalu na keti San Agustin, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring maiyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Anak na galing sa Kanya. Ngunit kahit na malimutan ng ina ang anak niyang tangan, hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. Hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. Hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting kapiesta nang San Cirilo at bisperas nang San Jose, lininis mu kami king kekaming pamagpakumbaba king nanumang kekaming kasalanan, ban karapat-dapat kaming tanggap king kekang Anak, makisulu king kekang dulang, makanyan kami sanang maging karapat-dapat makisulu king dulang mu king banua, kayabe da ring sablang banal, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Cirilo, panalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo, idala tala kaya ring sablang tau. Salamat king Dios.